Yeah, boy, yes, siyasaya. You can't see me just like the gap. Today, it's not just the teeth invisible. Kwamna andiko. I'm not around. I'm somewhere around the world because I don't qualify kwindaba yenyama. Kutyiwa inyama. So enyameni andikho andikwazi uyiluma. So yeah, welcome to a weekly the Herald Weekly lol. Okay, lol. No see ya. As usual. Sibhizi si-dissector indaba ezenzeke ku-Herald this week. Bethu Tabane, since we are approaching i-Mother's Day, umjito soloko esithi mama, mama. Ya ulapho mntanam. Ya, Tabane Yelo makazi ndiyafika apha endlini umama uthi umama makazi ne wena ufuna usisa abantwana apha endlini ngeEasters. Okay, mamela ke makazi akho ngxaki makazi abantwana baze for Easters kodwa makazi indlela esuke ado eza apha eBhayi kwamamcirha endlini kamama wami kudlulwa kaBoxer makazi kudlulwa kaBoxer kuthengwe ikhombo ye800 makazi nogqiba phakathi kwalo khombo makazi ni edishe i150 idish akwazi ubukela iTV. mntana. Mhlekazi ngigrand msiyana mani yegrand yabulela mani unyana kamamcirha. Ngibamba mna kwethu nibekeni belapha namhlanje. I'm here bhuti man. Background inyama mntanam. Izengane inyama bhuti. Jonga namhlanje ndiku-DJ Vlad andibonakali senyameni. Yeah man. So the TikTok into enkulu ke these days. So ndize iBraham ka-TikTok ezenzele igama very fast ngokwazi umamayo noclaim ifridge yakho kwayo. Ba namhlanje masithethe ngendaba esibona uba uyazazi na indaba yabo. Moja. Ufunde ntoni ku-Herald this week mntanam? Mntanam ku-Herald kule veki ndifunde uba umongameli bekwafika upresident yaya ezovisitha the broken city bayibhalile pha. It's a broken city. Yabo ufikile umongameli. Kodwa befanele bekunyanzelekile afike msiyana. Yawo because hey ibroken on city mntakwethu. Hayi broken msiyana city. Vethu thina apha eBhayi we hijack umfundisi. Siyamthatha umfundisi thina siyomfihla. Bra. Yeah, umfundisi the praying man. Bra. Umfundisi athathwe ecaweni. Upastor wase-America. wathatha i-risk. I'm telling you. You understand? I'm telling you. wazeBhayi. PE. Upastor wase-America uzawuthi buya e-America exelela i-gangsters zase-New York but you are nothing compared to Gqeberha. Hayi bra we are a broken city umongameli uzile ke yabo but upastor ke ufumanekile. But bra inyana emsulwa you cannot hijack the praying man. Upastor ufumaneke a few days before Easters. Yeah. Before ibethelelo la ndoda waba upastor sefumanekile. Meaning amapolisa ayakwazi umkhangela umuntu amfumane. Kutheni kufunyanwa eAmerican? Baninzi abantu abenza imosharha apha eBhayi abafunyanwa. But liyasem-America xa ilapha yona ikidnetshwe yafunyanwa. So amapolisa ayakwazi ukwenza umsebenzi. Abra amapolisa ayakwazi ukwenza umsebenzi. Mhlawumbe ayinabahlambi le nto kaTrump. Mhlawumbe sifuna ahlambi wise. Soye kuTrump. Mhlawumbe sekuTrump man. Soye kuTrump. uTrump luyingxaki because sikhawulezile ukumfumana upastor. And amapolisa pha bedeployiwe for zingcaphephe, zingcali zamapolisa. Because American la ingcali. I'm telling you ngamadoda amakhulu. Bendike ndafunda kwakweli phepha likaHerald uba kukho umjita ebeyocheck icherry yakhe kwanobuhle. Ehamba nenja yakhe umjita wakidnetshwa yena nenja yakhe wamanage uqhwesha inja yashiyeka. Ngoku la mjita wafonelwa uthi uyathetha nabantu abakidnepe yena nenja yakhe. Bafuna 50,000 for inja. Inja bafumane i-American pastor ekidnetshweyo kodwa inja ikafumaneki. Bafuna 50 blocks. Bafuna 50. Yalenje ikidnetshweyo. Yenja uyabona yaba inja yomlungu ke ngoku. Cacile mntanami. Kodwa indawo nake naya kuyo kweni inja umlungu pha wathenga inja eVietnam lanje apho yatransportwa nge75,000 to come to South Africa. Yabo ukubaleka kwenja yomlungu futhi. Yabo Bathi upastor yakhe indaba awuba uyawafunyana upastor for free mntanam. Hayi ke lo ubhuti upastor is a praying man. Baphoswa $dollars amajita for free. Upastor is a praying man. Ingenaphi iprayer ekufunyanweni kapastor? Hey bro, you can't hijack into the thandazayo.
indoda ethandaza every day fone ecela uNkulunkulu wena ufika uyihijack. You can't do that. Abantu bacela protection fee abathandazi bona. Soka iphelela mengayithethi but ayithi Masiyeke, faith masiyeke, masiyeke le. masiyeke. Fondini fondini ingayingozi yabo. So uthi uRamaphosa wangena kwi-Broken Tontoni. uRamaphosa wangena ke-Broken City bra. Yona city broken yawo amajita ngamaphara ngapha sinamabhetha ngapha bhuti kophulwa i-robots bra. Yintoni le i-robots ithathwayo xa sebapha eklasi sifuna ubona ne-robots but amajita ayazophula i-robots. Irobot ayo aluminium. La nsimbi intona ayo aluminium lana ndiyazi. Fondini Amaphara yanyibilikisa lokho ayaboza phandle apha. abagilani ojikeleze motherwell Brian. Amatyotyomba yadanyaza red blue gold. Ayadanyaza fondini ayadanyaza ngocima hafu afo nansi i-green pepper nansi i-red pepper nansi I'm telling you bra. Yeah, the city is broken. Yabo, we are finding ourselves in that situation. Our president uzile yabo wa promise again uba ngabo okay so to come up with solutions, but when? Yabo. And the sad part kidnapping bra. Zinto zasefilimini. Apha eBhayi kidnapping impilo yalapha. Bra yimpilo apha abephi indaba kidnapping. Impilo bra. Ungathathwa nabo aba kwanathi. Anamala namazinyo manene ananix. Nampura zanamali ninganthathi wala. Popularity qha ekhoyo. Intoni enye mntana oyibonileyo? Enye into nayithi che wena bhuti but nayo i-related to lento sesistory sika pastor. Yabo lento story sika pastor kufumaseka into bangaba ikhona insebenziswano. Yabo ikhona insebenziswano emapoliseni yona inyane emsulwa ikhona. Amapolisa yakwazi usebenzisana bhuti. Yakwazi ukuziswa abantu obuchule kulandela into edibene nomthetho phakathi. But the question is yenziwa kubani lento? Ngoba khona just nje efoni nomsekelo apha elokishini abantu abakidnetshweyo abafumaseka umsekelo la we facing icase yomntana engasombiza ngegama ngapha but nalapho we are still waiting for that story ba amapolisa ahamba phelele leso story silindile. But bra wafika upastor from US. Yabo amresturisa amapolisa mfethu. It seems like ingathi inyanga yopastor omotoso ba free. Opastor bakhuba bayafumaneka. Uyabo? Yeah. Uyabona bhuti? Seems like opastor bamnandi. Yabo? And you are saying praying man. No, omotoso is a praying man. Amadoso. Kodwa mase bawo siyacela fondini. Awungenelele kule nto ka omotoso. But they are standing by omotoso mama bakhona. They are standing by. Hayi basibaleke. Hayi masiyeke but nami that's what I don't understand. Ubona mama toto yanga khona funa ngicabe bona omotoso. Yo. Kerla gijima omotoso. Kerla gijima I'm like hayibo abantu abangomama ababra. Oh mama ba excited freedom ka omotoso. Ka omotoso mfethu. Amapolice are working 10 times hard ukukhangela upastor okidnetshweyo wase-America. Yabo. Ngoba ithiwa bapastor ngoba lapha Nigeria and America. Angaba lapha bhuti. Owabini Nigeria America ndiyazi keso sekantoni eNigeria. Andiyazi ke noma mhlawumbe sister bethu besichazela into lesho yika yeNigeria nama ndiyazi. Benke nathi che gqibeleni istory sika mechanic. Bayakhala abantu baseBhayi. Ngumechanic. Kanti singene deep but endakhumbula loba omechanic kakade. Yabo abantu abafuna ubhatala insurance abafuni like uya baya go bush mechanic. So ngalo ngumechanic lenze ndakhumbula intwana yami uNosi owasimoto yakhe kumechanic waseKapa. Mechanic ngokurelocate uyohlala eJoburg nefamily yakhe yonke. Imoto ayikalungiswa namhlanje yatyhuthulwa imoto. Mechanic urelocate usisakana moto. But yabona le indaba yomechanic baselokishini bra. Yabo nalo kunyanisile xa besitha abantu abafuna ubhatala i-insurance zonke ezo. Yabo abafuna ubhatala i-insurance because ufumanise noma ngabe lixesha umechanic ekwazi bra aqesha amaphara. Yeah. Since a game is employer amaphara bra.
imoto ilungiswa ngumuntu ofundele emotweni ukulungisa akanasikolo. Imoto yakho Yabo? isisikolo salentwana. Salentwana. Yabo? Yes. And ke bravo ngokusele xa iparalytic iqesho for ulungisa imoto alibona into ezininzi. Oqala interest yayo kufuna useva lento liyifunayo ngale moto yakho. Bangabe labona bangabe there's something lokwazi ukutyuthula lapha yam. Layithatha loyithengisa. Cha. Abantu bakude bafunde msiyana bra ubhatala ezi insurance. Senthetha ka bangena transfer na transfer ke mna. Asinayo mntanami siyafana asinayo. Siyacebisa qa. Siyacebisa people. Because abantu abanemoto kakade bebehleli bengenayo nemali epetrol. And basokolisa. Ithengwa sithi thina abantu abangenamoto. Basokolisa bra. Ukuyibona ipoto xa ngena petrol ezwa nona bebhayi ngo. Ukho lento manje kuthiwa imani ithile, imani ihlukuhle, imani sithiwe sithiwe. Ngombe hey ipolo le. Ungacimba uyawiswa bra kanti no. Uzama uqhokole le petrol de ufike egarage. Ya nalapha xa ufike egarage athi petrol 7 Tiger. Le 20 rand ifakelwa nguwe mkhweli. Ipetrol zabo bra masiba osoloko ephaya ezantsi olekuncuncuncu. Omakheniki. Ingathi se-relationships zalapha ebhayi. Petrol ayidinyuke. Ayidinyuke. Ayisiba lihamba. Telling you but So yeah, that's our herald situation Yeah, today man. with uJabana. Yeah. Yabo, nanenyama esiza. Beka apha mntana. beka basibone. Beka apha Basibone, inyama mna. esiza mntana. Yeah man. Yeah. Sithi ke aba. Yeah, this is how we're doing the weekly, Yeah. the Herald weekly dose of laughter. Yabo. Yeah, sikinyama mntana. Sithi zengani? Sikinyama mntana. Yeah, mntana. We're at Nathi Butchery in Kamvelihla right now. Yabo. Yeah futhi. Thank you man, thank you. Happy Easter, happy Yongindo man. Thank you Jabane. Sabulela. Siyabukulela thank you. Nkosi mnanami. Hola. Yizonke. I get that's the end of the Herald weekly situation we have here. Very nice. We are enjoying this Skinyama in the middle of nowhere. I was here. So this was beautiful. What a week it was in Quebec. Pastors and everything. Yeah, bo. So yeah, until next Friday, guys. It's the way nazo.